Si escuchás que tu auto hace un ruido así tipo... Bueno, no te asustes porque posiblemente sí sea algo que tenga solución. A ver, te muestro. Mira, si hace ese ruido tipo... Lo que puedes hacer es fijarte abajo, ¿tá? Y tenés que ver si el caño de escape... A ver si yo te puedo mostrar. Ahí vamos a girar la cámara. ¿Ves? Allá. Que está roto. Por ese agujerito, ¿sí? Por ese agujero es que se escapa el aire y por esa razón tu auto hace ese ruido. Ok, amigos, bueno, revisen el caño de escape, a ver si está roto, a ver si está pinchado y lo cambian, lo mandan a cambiar y van a ver que ese ruidito ya no lo tienen más. Suscríbanse al canal, nos vemos, hasta la próxima.